Każdego rycerza najważniejsze to nie spaść z konia. Wiele zależy tu od rycerza, ale równie dużo, a może i więcej od konia. Dlatego każdy dobry rycerz dba o swojego konia. Hej, ja! Czy na koniu, czy bez konia, rycerz śruba i tak każdego pokona. A jak dotrzesz do zamku? Samochodem? Chyba nie samolotem. W zamkach nie pomyśleli o lotniskach, a bryką to byłby obciach. Dawaj konia, jadę na turniej o rękę królewny. Śruba, jadę z tobą! Skakuj, młody! Nie rozumiem, dlaczego i ja nie mogę być rycerzem. Bo nas jest tylko dwóch, a każdy prawdziwy rycerz ma swojego giermka. Padło na ciebie. Dlaczego na mnie? Młody, pomyśl, czy ja wyglądam na giermka? Śruba, ja się tak nie bawię. A kto tu mówi o zabawie? Bycie rycerzem to poważna sprawa. Wszędzie pełno rabusiów. Innych rycerzy trzeba mieć stale oczy dookoła głowy. Nie wiem, czy bym sprostał. Ha, ha! Frajerzy! Dawać kasę! Nie mamy kasy! Skarbonka została w domu! Takich jak wy puszczam w skarpetkach! Rozbierać się migiem! Co za czasy! Rycerze bywali bez ziemi, bez pana, ale żeby bez kasy! Następnym razem pamiętajcie o skarbonce. Daliśmy plamę, ale zaskoczona znienacka. Dwa w jednym. I rycerz, i rabuś. Ja jestem tylko giermkiem. Jak miałem dobyć miecza? W worku było ciasno. Mogłem ci zrobić krzywdę. Śruba, pora wracać. Coś poczytać, poprawić ocenę z matmy. Czyli zwykłe nudy na pudy. Śruba, bez nauki do niczego w życiu nie dojdziesz. Sam wiem, że nigdzie nie dojdę. Już teraz od tej nauki nogi mnie bolą. Panowie, dawniej nie poddawaliście się tak łatwo, a teraz wystarczy, że byle zbój podstraszy, a wy już do mamy? Kuba, on mówi! Nasz dziadek oglądał w telewizji taki serial o koniu, który mówi. Opowiadał mi. Gadka szmatka. Rycerz rabuś na wolności, a wy uciekając w stare kino chcecie się wykręcić sianem. Dobra nasza, poczuł trop. Byle go wejść nie zawiódł. Ratunku! Słyszałeś? W niebie aniołowie beczki toczą. Lepiej sprawdź. Prowadzi rycerza rabusia. Stawię mu czoła. Na szczęście mam wszystko, czego potrzeba. Rabusie, panie, rabusie. Rabusie, rabusie. Teraz rabusie nie mają żadnego honoru. Swój swego okradnie.
Rabusiu, jesteś hańbą dla całego rycerskiego stanu. Dla byle rabusia nie będę sobie szczerbił miecza. Wyciągaj miecz i walcz. Nie zostawi cię, braciszek! Nie zostawi! Spóźniliście się, dzieciaki! Rycerstwo to nie jest dobry zawód na te czasy. Honor nic nie znaczy. Liczy się tylko kasa. Zrozumiałem to dawno. A teraz padła mi w oko bogata królewna na wypasionym zamczysku. Panienka jak wszystkie grymasi, chce, żeby o nią powalczyć. Ale gdy ją zdobędę, będę ustawiony do końca życia. Pewnie pojechał na nasz turniej o rękę królewny. Może nie wygra. A jak poślubi królewnę i ustawi się do końca życia? Pewnie czegoś zapomniał. Panowie, chyba nie zamierzacie spędzić reszty życia w tym lochu. Przegrywać. Ale ty przynajmniej przez chwilę byłeś rycerzem. A ja? Zawisza Czarny, Zgarbowa, Herbu, Sulima. Mój ci jest? Nie mój ci jest. Podbipięta, Herbu, Zerwi, Kaptur. Mój ci jest?
czemu ci jest? Szalony śruba, herbuś śrubokręt. Nie mój ci jest. Przyszła nasza królewna. Zapraszam na Bujanego. Chłopaki, co za rycerskie maniery. A ja myślałam, że prawdziwych rycerzy już nie ma. Baśka, takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego. Ha! Tam w wieżynach leży jeż. Smogu skrzydła moczy smok. By go dostrzec musisz mieć absolutny słuch i wzrok. Gdy kuba gra, a śruba śni, odkryjesz ich wspaniały wielki świat. W środku lata sypie śnieg z kołder i poduszek puch. By to widzieć musisz mieć nasz dziecinny wzrok i słuch. Gdy kuba gra, a śruba śni, odkryjesz ich wspaniały